marhite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di perbadiana tumopa langit dohot tanoon. Amin. Ikon songonodo hataku naruar sian pamangaku dang mulak buti aku ikon bahenonna do lomo ni rohaku jala ikon majari do ubahen na hutongos. Oh sudi hamu akan mauas Roma hamu tuaik jalo hamu ma nasomak hepeng Roma hamu manuhur dohot mangaton say Roma hamu manuhur anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor say lului hamu ma Jehovah bisa tarbahed do bejupang ibana jo hamu ma ibana bisa jonok do pe ibana. Haleluya martangiang mahita ali Tuhan di bata parguguna suatu dosa nabadia doho pardusa do yang gohami alai dio dingihodo akan marhaposan jalan nama poros tuho alani rohami tuho mangasahon asini roham sayunang tulak hamis yan julub akup nii leho dihami rohan nagirigir tuh mangihon hatam asa huboto hami mangulahon lomo ni roham alan yanakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima epistel hatane di bata di pertanyaan dari Borgino imana tersurat di Yesaya sada mamuka sian ayat 10 satu ayat 20 tajahama marsikat soring panosiyonna madokon paubahon roha marburi mahamu urasi hamuma dirimuna paholang hamuma hinaroa ni pambahenan muna sian julu ni mataku pasohot hamuma majahati guru hokamu mamabahan adegan lulu hamuma uhum pitori hamuma narupa patikos hamuma uhum nasokot namama odi hamuma dungi say Roma hamu asa merdebu hita ninna Jakuba tungsura raradu samuna songon bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak nang pirara songon abid hasubba gabe songon hapas do muse moloringga samu tumangihod doho mangihuton saya panganum muda do hinalinggan ni gogo ni tanoi alai mulu majua hamu jala mangalo say na panganon ni podang do hamu sugut ay pamangan di Jehovah do palubahon olat nima hatana martua dua kana tumangihon hatani di bata jala naup teopsa. Amin. Mari kita Doho
Martang yang mahita, debata para siroha jala pardenggan basa, dipuji rohanami doh wali Tuhan di bagasa bornginon, lumobi hupakilalaho kami do asini roham manipak sadarion, madongani margogoy ho kami mangula akaulon nami na marragam. Adorang supaujuk kami Tuhan nasa ulaw nami di bagasa sadarion. Jumulu hami lahu marsaur rabdohoto marhiti hatam di tonga-tonga ni partangyangan sektor na pinatupa ni huriam apala di bagasan bornginon. Mangula maho marhiti tuddimi mengajari hami dohot patauho kami asa tarulaho kami Tuhan apala na pidangido ni hatami di bagasan bornginon nanaing si hanguluhonon nami. Marhite guarni anakmu Yesus Kristus, martangyang kami tuho. Amin. Horas madihita saluhut na manginang, lausongonima amanami nanami ruas ni huria, nama dohoti partangyangan marhite live streaming di tonga-tonga ni bagas tabe, tuhatama madongani hamuna saluhutna. Alanii tatangi homahata ni tuhata di tonga-tonga ni partangyangata di bornginon imana tarsurat di Roma bidu onom ayat 15 sahatu ayat 20 songonon mahatana disi dua ragam panguluyon atong behanama mardosa mahita ala ginenggoman ni asini rohai dada ginunggoman ni patiki hita dauma anggoi dang diboto hamuon ia tusi di pasahatamu dirimu gabi hatuban pangului hatuban ni ido hamu akan mangului manang hatuban ni dosa tu hamatean manang pangului tu hati goran alai mauliate madidebata ala salputiki pangadu pamuna didosai gabi pangului hamunwaing sian nasa rohamuna diruhu ni poda naung sahat tu hamu aidung malua hamu siad dosai gabi tuduk do hamu mangului hati gaurani ruhu ni jolma mahu upamahon ala ni hagaleon ni daging muna ay songon naung pinasahat muna akar ruas muna gabi pangului di hahudaron dohot di naso uhum mangulahon naso uhumi songonima pasahat tamunuaing akar ruas mutu hati goran laho pabadia hosa tutunian uju hatoban ni dosa hamu malua do hamu sia katigoran atong dia do parbueni disi akan na hinailaw muna ang kunwaing ay hamatea do hapatean na. Alay nuwaing dung malua hamu siad dosai, dung gabi panguloy di debata hamu, adong do parbuemu tu habadiaon, jala hanguluan na saliling-liling na do hapatean na. Ay upah tinuhor ni dosa do hamatean, alay basa-basa ni debata do hanguluan saliling-liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay ido sahatna. Hurian na hinahulongan di bagasan goarni tuhata Jesus Kristus. Marhite hata ni tuhata di bagasan bornginon. Dua diperhadapkan pilihan tuhita. Naparjulu ima menjadi hamba dosa dan yang kedua adalah menjadi hamba Allah atau hamba kebenaran. Sia dua pilihan ini, dua-duanya memiliki konsekuensi. Molo didok di bagasan turpukon, molo hamba dosa, manang didok mai konsekuensinya adalah kematian. Manangise na mangalihod dirina di perhatubad dosa ikon hamateam ma konsekuensinya.
Kematian itu bukan hanya secara raga, tetapi kematian itu adalah bahwa putusnya hubungan antara kita dengan Allah. Dan yang kedua, hamba Allah atau hamba kebenaran, bahwa konsekuensinya adalah hidup yang kekal. Artinya hidup bersama dengan Allah sampai selama-lamanya. Jala oddo piga-piga hali diulangi Apostol Paulus di tonga-tonga ni turpukta di bagasa Bornginon. Alanido Apostol Paulus menutup dengan ayat 23 ima di dogma di bagasan turpukon. Tetapi karena Allah ialah hidup yang kekal di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Sian ayat 20 toluana manginang ada sebuah kata kunci yang mau dikatakan Rasul Paulus di doibana di bagasan turpukon, bahwa yang hidup di dalam Yesus Kristus itu ditujukan kepada orang yang percaya kepada Kristus, bahwa akan hidup bersatu, hidup melekat dengan Tuhan, tidak bisa lagi terpisahkan dengan Yesus. Itulah kehidupan yang dialami oleh hamba Allah, oleh yang hidup di dalam kebenaran. Alanido di hamua manginang na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus. Ido ubahen di pasahat Apostol Paulus di tonga-tonga ni parpungwata di bagasan Bornginon molota jaha di udut ni turpukon ima taringot seorang hamba. Isedo na didok na hamba atau siapa hamba itu? Mula Apostol Paulus madok di bagasan turpukon bahwa seorang hamba manang budak adalah orang yang tidak bisa lagi dia bebas, dan orang yang sudah dibeli, dan orang yang sudah dibayar. Artinya seorang budak secara total harus wajib melakukan apa yang dikatakan oleh tuannya, atau gerak-gerik kehidupan seorang hamba atau budak itu sudah ditentukan oleh tuannya. Jadi di bahan Apostol Paulus magobaran ni jolma na mangulu di bagasa dosa nasalilingi marhite gobaran ni seorang hamba manang budak di turpukon. Na ikon berpedoman do seorang hamba tu tuanna dang boy be ibana musat sia jolo ni tuanna ikon lomo ni tuanna nama maradopon sahalak hamba manang sahalak budak. Alanido dihamuna amanami inanami bahwa menjadi seorang hamba adalah hanya mengabdi kepada orang yang memiliki dia atau sebagai tuannya. Ima ubahen apala di gobarhon Apostol Paulus mamusek di bagasan turpuk tahun bahwa najolo pehamu adalah seorang hamba, seorang budak dosa. Takas doi di hatahon di ayat 10 nomi. Dang di boto hamuaon ya tusido di pasahatamu ga dirimu gabe hatuban pangului hatuban ni ido hamu akana mangului manang hatuban ni dosa tuha matean manang pangului tuha tigoran. Jadi ada orang so di lehon de batado pe asini rohanai tu hita amanginang mangulu do pe hita salilingi di bagasa dosa. Jadi akalomo-lomo ni rohata duna taulahon di bagasang nguluta. Tatutud do akadia lomo ni rohata. Taulaho do akanamaralo tu lomo ni duar nasolomo ni rohani di bata. Ima molohita na juluya manginang na mangulu di bagasa dosai. Songon na ni gobarhon ni Apostol Paulus di son. Ima songon sa halak hatuban na ikon
mangului ahana ni dokni tuanna. Alai laus dido Apostel Paulus ma di ayat 10 alai mauliate ma di debata. Ala nunga dilehon asini rohanai tuhita. Kita sudah dibebaskan dari perbudakan dosa itu. Lain dulu, lain sekarang. Najului hamu, lain dulu, lain sekarang. Najului hamu manguludu hamu di bagasa dosa. Alai molo saunari daumbe. Karena sudah dimerdekakan oleh Kristus lewat kematiannya di kayu salib. Dulu kamu sudah diperbudak dosa sebelum diberikan oleh Tuhan kasih karunia-Nya di dalam kehidupan kita. Maka sesuka hati kita melakukan sesuai dengan kehendak kita. Tetapi ketika Kristus sudah memberikan kasih karunia-Nya, sudah memerdekakan kita dari dosa itu, maka orang yang sudah menerima kasih karunia Tuhan tidak boleh lagi hidup dengan diperhamba dosa. Dang boibe nang majalo asini rohani Kristus di bagasan nguluna nang manesa dosata nang mga lehon hanguluani haluoni dang boibe ngulu taon iko torus mangulu di bagasan dosa. Ale iko mangulu na mahita di bagasan lomoni rohana. Maka itu dikatakan nakit di bagasan turpuk tahun ketika kita sudah dimerdekakan oleh Allah dari dosa kita, berarti kita tidak lagi menjadi hamba dosa, tetapi kita sudah menjadi hamba Allah atau menjadi hamba kebenaran. Jadi akalomoni rohani di batana matong taulahon di tonga-tonga ni perngulota. Lomoni rohani di batana ma si pataridahonota. Nang majalo asini rohani di bata haluaw ni ikod di pasiding mahajahaton, ikod diulahom ma akan adenggan di bagasan nguluna. Ido hatarida ani nang sahat tuhita asini rohani di bata. Tadok mamanginang dang alani perbueni parangeta pangalahota ubahen dileho di bata asini rohana itu hita. Dang alani pilihan na gudang tapasaha tutonga-tongani huriyay ubahen dilehon di bata asini rohana itu hita. Alay memang ala balgado holong ni rohani di bata di hita. Dilehon maasini rohanay asa mangulu hita hobbar tulomoni rohana. Supaya kita hidup tidak menjadi hamba dosa lagi, tetapi hidup menjadi hamba kebenaran atau hamba Allah. Alanido di hamu na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hidup baik dido Apostel Paulus dison bahwa orang percaya sudah dimerdekakan dari perbudakan dosa karena kematian Tuhan Yesus Kristus di kayu salib. Alanima di bagasan turpukon bahwa hasil pengabdian kepada iblis atau kepada Allah. Molo didok nakinan di bagasan turpukon bahwa kita itu adalah hamba Allah atau hamba dosakah? Memang sia turpukon adong dua nakinan konsekuensi na nakikudok bahwa orang yang mengabdi hidupnya kepada iblis manang olo say di parhatubat dosai memang ikum menanggung malu dohot hamatea do jabarna ido bahen dido di ayat 20 toluyate ay upo tenohor ni dosa do hamatean. Jadi halak na say mangulu di bagasan dosai upana iko jalo umma hamatean. Alay molo mangulu do ibana di bagasan kebenaran, di bagasan mengabdi kepada Allah, bahwa dia akan dilepaskan, dia akan dimerdekakan, atau kuasa dosa atau maut dia akan lepas dari hidupnya. Atong di tonga-tonga ni para saurata borngino di hamua manginang. Mana yang kita pilih? Apakah kita adalah hamba dosa atau apakah kita hamba Allah atau hamba kebenaran? Molo di tonga-tonga ni ngulu ni na porsea tidak diberikan dua pilihan.
Dang boy dua pilihan di tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen. Seakan-akan kita bisa memilih satu menjadi hamba dosa, satu menjadi hamba Allah atau kebenaran. Tetapi dalam kehidupan orang yang percaya kepada Kristus hanya tersedia satu pilihan. Apa pilihan itu? Dihita bornginon ima hanya mengabdi kepada Allah. Kita ini adalah hamba kebenaran. Tidak boleh ada pilihan ini, tetapi satu diberikan pilihan kepada kita bahwa kita semua adalah hamba Allah atau hamba yang hidup di dalam kebenaran. Maka hamba Allah dikatakan tadi di sini, dia harus taat kepada Yesus. Hanya satu pilihannya, yaitu hanya mengabdi kepada Yesus. Tidang boy dohonot tahita manginang, saya adalah hidup di dalam kebenaran, tetapi terkadang hidup kita tidak sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan yang mau harus kita lakukan. Ido bahid dido Apostel Paulus di ayat 15. Atong behana mah mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai dada ginonggoman ni patik dido Apostel Paulus ison daumay. Ya, daumay. Pilihan kita hanya satu. Kita adalah hamba Allah atau hamba kebenaran. Atong ditonga-tonga ni parsaurata di bagasan tikion bahwa hidup menjadi hamba Allah atau orang yang percaya kepada Kristus, maka perilakunya nguluna ikon hobarma tulomoni rohani debata. Hidupnya harus berkenan kepada Kristus. Aleme mga manginang dito nga tonga ni perdalanin ni ngulu taon selama kita masih di dunia ini. Masih banyak godaan, masih banyak amanginang nabuhi mga rahok kita asa gabi menjadi hamba dosa kita. Ate ay na mau tahu do si polisi mga lului si musuna, manang mga tahu do si musi mga lului si buditon na. Saat kita lengah, bapi torodo si polisi laho mabudut kita asa gabi menjadi hamba dosa kita. Oleh karena itu supaya kita tidak menjadi hamba dosa itu, tetapi kita menjadi hamba Allah. Ahama nanang sula honota di bagasan turpukon di hamua manginang di dogma bahwa seluruh hidup kita harus kita serahkan kepada Tuhan. Sude panggul mito ningoluta, sude perdalanan ningoluta, ikon pasahatot tama tua dopan ni debata. Mulai dari ujung rambut kita sampai ujung kaki kita, kita harus menyerahkan kepada Tuhan. Asa unang be, boy si bolisi mangait rohata asa gabe di parhatobak kita di tonga-tonga ni ngoluton ni. Tapi hidup kita serahkan kepada Tuhan. Atau totalitas kehidupan kita ikon pasahatot tado tuadopan ni debata. Imana ni dokna di bagasan turpukon di hamuna amanginang. Ima di dok nakidiaya sa pulusiyay. Ruhu ni jolma mahu pamaon ala ni hagaleon ni daging muna ay songon nang pinasahat muna akar was muna gabi panguloi di hahudaron doho dinasauhum mangulahon nasauhumi songoni mapasahat tamun waing akar was muna tu hati goran laho pabadia hossa. Jadi tapasaha sude ngolu tahun daging tahun manang pamatang tahun mangulahon lomoni rohani debata, mangulahon hati goran, mangulahon hasitongan, dohot asa ngulutaon gabe badia dia dopan ni Tuhani. Ido bahid didok di Rom 12 iko pasahato ta mangulutaon daging taon gabe pelian nabadia. Jadi ang boy behita sa robang doho portibion di hamua manginang. Maulo po itong tinggal hita di tonga-tonga ni portibion dang boy behita sa robang alay ikon badiado sa luhut na nguluta.
nang marhite akka pakatayo tape nang marhite akka tangata nang pata nang saluhutna totalitas ni kehidupata nang pamatang taon ikko bahenota do gabe pabadiahon gowarni debata di bagasan nguluta. Alani dang boy hapehita menyerahkan hidup kita ini setengah-tengah kepada Tuhan, tetapi totalitas hidup kita harus menjadi kepunyaan Allah. Kosudema panggulmito ninguluton iko gabe pasahatotai tuadopan ni debata manang dia penataula di tonga-tonga ni ngulutaon ikon hobarma tulomoni rohani debata. Jadi dang boybe lomo-lomota, dang boybe marhite aka pikirata be nanaing sula honota alai hobar tulomoni rohani debata nama songon hataridaan ni bahwa kita ini adalah hamba kebenaran atau menjadi hamba Allah. Atong dihamua manginang na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Bahwa kita katakan kita sudah dimerdekakan oleh Kristus. Kita sudah ditebus Kristus dari kuasa dosa dan maut. Tetapi yang pertama sekali tadi dikatakan hidup kita harus kita pasrahkan kepada Tuhan. Hidup kita harus berserah kepada Tuhan. Dia do hataridaan ni halak naung majalo haluani, dia do hataridaan ni halak naung merdeka, naung dimerdekakan, naung dipalua sian gonggoman ni dosai dihamua manginang dungi di dogma di ayat 22 alai nuaing dung malua hamu siat dosai dung gabe pangoloi di debata hamu adong do parbuemu tuhabadiau berarti ikut taridama parbueni parulaota di bagasan ngoluta siganupari. Berarti dang pasip ngolutaon ni ikon adong do parbueni hataridaan ni nang tajalo haluaon asini rohani debata di bagasan ngolutaon ni. Bahwa kita harus menunjukkan, memancarkan terang di dalam kehidupan kita. Karena Tuhan sudah mengeluarkan kita dari kegelapan itu dan Tuhan membawa kita kepada terang. Maka dalam kehidupan kita ini kita harus menunjukkan terang itu di dalam kehidupan kita. Iko ngulu namar perbuema, ngulu taon dihamua maina, ngulu namar guna, ngulu nama pakorhon, tu aka dongata adongma parbuena bui mea manginang di bagasan parsaurata melakukan aka na bui mangurupi aka dongata pe unga songon sada hataridaan ni parbue naung tajalo haluauni sian adopan ni tuhata atong di tonga-tonga ni parsaurata di bagasan bornginon adongma dian songon pesan ni turpukon tuhita amanginang di bagasa bornginon. Parjulu di dogma asi ni rohani Tuhan debatado na nilehon na tuhita. Dada alani pabahenata, dada alani si basa-basa, manang dada alani akaparangeta na taula di tonga-tonga ni ngulutan alay dohonot tama. Si basa-basa ni debatado dilehon tuhita. Marhite si basa-basa ni debata di bagasan ngulutaon ido bay nakididok ikon taparbuehom ma marhite ngulu na marhabadiaw mahita tutu. Ko jupang mangulu na marhabadiaw di bagasan ngulutaon di hamuna amanginang. Baru na padua ho didok musek nunga di palua Jesus hita marhite hamamate dohot marhite haheheonna ido ubahen dapotan hanguluan na manotong hita. Jadi halak na majalo asini rohani debata dang bemangulu ibana di bagasan dosa. Alay ikon ditadikon ibana ma pangalaho dosai alay ikon gabe ngulu na marhabadiaw ma ibana. Songo topik ni mingguta de tapasiding hajahaton alay taula homma akan nadenggan di bagasan nguluta
hataridaan ni asi-asi ni di bata na usaha tuhita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata. Mauliate madiasi doho tolong ni roham na kujalohami tutu di bagasan ngulu namyon. Dang alani pabahenan nami. Dang alani parangin nami. Dang alani silelehon nami. Ubahen di lehoko haluaw ni. Hanguluan ni Tuhami. Alay holan asi ni roham sabingdo Tuhami Tuhan. Asa unang mate hami di bagasan dosay. Alay asa gabi mangulu hami. Idu bahid di payong hatam Tuhami di bagasa bornginon. Songon na porseya hami. Songon ng majalo asini rohap pami di bagasan ngulu namyon. Ikon mangulu mahami di bagasan lomo ni roham. Kami adalah menjadi hamba Allah. Menjadi hamba kebenaran. Dang mangulu bihami di bagasan lomo ni rohanami. Alay lomo ni rohamma hulaho kami. Lomo ni rohamma huhuto kami. Dang pikiran nami. Dang hobar tu lomo ni rohanami be ali Tuhan. Alani iko pataridahonon nami me musek marhite ngulu na marperbuwe. Ngulu na adong ali Tuhan mapakorhong ngulu namyon dia kadongan nami. Dohot mangulu di bagasan habadiaw kami. Unang tutuhu pasahatami ngulu namyon gabi haramunon alay naing ma sude panggulmiton ni ngulu nami gabi ngulu na marhabadiaon aido di halomohoko si hanguluhonon nami di bagasan bornginon marhite partangyangan nami. Atong leho di hami gogo ay boy do saliling mangulu hami di portibyon ay namatao do si bulisi laho mamolga kami asa madabu hami tu bagasar dosay. Ali marhite to dimi matuhan madongani hami marguguho kami makamonakoni. Pasu-pasu ma parsauran nami di bagasa bornginon rabdohot suderuas ni huriam na madohoti partangyangan nang ditongani bagason nang di bagas ni nasida ganuk. Pupasahatami tu adopanmu tung pasu-pasu akan niulan ni tangan ni nasida di bagasan sadarion. Marhite guarni anakmu Yesus Kristus uras sami sia sudi hadusaun nami asa tung tamahami majalo pasu-pasumi di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus martangiang dohami tu adopamu. Amin. Marede mahita. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behoma
tapasonang marohata, tapasada rohata mertangyang mahita. Di bagasan uduk dohot serep ni roha doha metutu Tuhan, madok muliate sian nasa rohanami tu adupanmu, ganu marsada-sada. Ala disaluhu dengan dibasam doa sini roham, nasay totong madongani ngulunami, na payut-hiut ngulunami di bagasan sadarion. Sudene tutu Tuhan, dangalan ni gugu nami, ale asini roham do namian di ngulunami. Ale Tuhan de bata Jahoba, di bornginon nunga hubege hami hatam, na marsaringa ritonga-tonga ni persoron nami rapdohoto di tikion, na pinasahat ni naposom. Di paingoto hami tutu Tuhan, asa unang gabi hatuban ni portibiok kami Tuhan, asa unang gabi hatuban ni sibolis kami Tuhan di sadok ngulun namion. Alay gabi na posom mahami tutu Tuhan, na mangulahon na Bartolomeo ni rohami, mangulahon akan nadinggan di sadok ngulun nami. Tutu Tuhan tunggu dangdo, hujalo hami di sadok ngulun namion asi ni roham. Atong ali tutu Tuhan, hatam nanunga hubege hami Tuhan, hulau kami may mian may dingulu nami, asiro ham tutu Tuhan pargugui hami, lamangulahon hatami. Ali Tuhan Jehovah ditikyon, mangido hami tadupanmu Tuhan, di tanggal 24 saat tanggal 27 Oktober, di hari marsugut tutu Tuhan di patupa huriam doha KBP sinude godang asir tutu roham Tuhan di sadok sude akka sinude stan tungaha pe tutu Tuhan keputusan ni sinude godangi Bartolomeo ni roham me tutu Tuhan makorhon nauli makorhon nadinggan makorhon las ni roha metutu Tuhan di sadok ruas ni huriam HKBP makorhon las ni roha metutu Tuhan di adopanmu asi roha metutu Tuhan ramoti saluhut na Tuhan akan naposom namangihuton sinuristani Tuhan lumobima pucuk pimpinan ni huriam HKBP opui porus padita Dr. Robinson butar-butar pargugui na sida tutu Tuhan manguluhon sinude gudangi asa saluhu na Tuhan mardalan Bartolomeo ni roham ale Jehovah debata mangido hami tutu tarupanmu Tuhan di saluhu na ruas ni huriam molo tungadong di bagasan akka parsahiton molo tungadong di bagasan akka hagaleon na sida Tuhan molotung arong di bagasan akka paruk kilon si taonon na dupan ni nasida mangido hami gomos to dupan budi bornginon tung pargugui nasida Tuhan tung lehod di nasida hai pason hagugun na sakui asa marsonang sonang nasida Tuhan mangadupi sa luhut na si taonon paruk kilon na masa dingulun nasida asa tutu Tuhan marhaposan olan marsigat tung tadupamu na sida tutu Tuhan di sadok ngulu na sida unang palowas na sida Tuhan madeli di ngulu na sida alay patugu patang haporsyon na sida Tuhan asa margugo na sida mangulaon sa luhut na akaulaw na pinasak mo itong atongan ning sadok ngulu ni ruas ni huriam pasu-pasu sa luhut na Tuhan nanulan ni tangan ni ruas ni huriam o Bartolomeo ni roham nang songo ni Tuhan akka yanakon ni huriam na di bagasan akka parsikolan na di bagasan mangluli akka parkarejo at tutuna sida Tuhan asiroham tukoma na madongani na sida tukoma Tuhan na mga lehod di na sida hagogon habisukon lamadala ni ngulu-ngulu na sida Tuhan
asiroham asa margogo na sida Tuhan mengulah no Bartolomeo ni rohami tutu Tuhan gokdo akka hamolon na masa di tonga-tonga ni perkembangan zaman waingot Tuhan aleni Tuhan tung tugu na sida tung leho di na sida haguguon lamangulaw sa luhuk na Bartolomeo ni rohami nang songoni Tuhan akan naposom na marhobas di tonga-tonga ni huriam sa dokportibion tutu Tuhan lehon haguguon hahipason asa margugos sa luhuk na Tuhan akka naposomi laho pasahaton barita na uli laho pasahaton barita las niroha la pasahaton barita hasitongan di sa dokportibion asiroham tutu Tuhan tatap sa luhuk na akka napugos akka nadangol akka namarukil Tuhan asiroham tung lehod di nasida haguguon na sakwi atong ali Tuhan dinalaw mardomu sirang anok kami Tuhan sebagas Jerome na badion totong ramoti hami totong lehod di hami Tuhan hagugon jagai hami Tuhan di pardalanan ni ngulo namian nang songoni Tuhan dinalaw piak anok kami Tuhan di lagi podoman nami totong padawa kanipi-nipi buruk di sadok ngulo nami Tuhan ramoti hami Tuhan dungoy hami di marsugot niari asa tutu hami buhay Tuhan lemangulon akul nami di marsugot niari atong oleh Tuhan di sadok ngulo nami yon upasat kami ma tubagasat tanganmu marita nakmu Yesus Kristus martangia kami Tuho amin. Tapapungu mapiliata marede mahita. Tatangya kumapiliaton martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorowan ni saluhut silolihon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahata mima siyan na nilihom mitu hami pilian nami tuho, sa ijalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silolehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidohod di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gijang, sa pinarbadiam maguarmu,
Sai Roma harajaunmu, sai saut malong ni roham di banu tungaun song na di banu gijang. Leho matuhami sadarion hauluan siapari. Sai sama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni doa namar dosa tuhami. Una kami tugi hotu pangujunan, palua memahami siapa pangago. Ay hodo na puna harajau, dohot hagugohon, rodi hasama ko saleleng na. Amin. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di purbadia ma, nama dongani hita saluhutna. Salam.